Lee Jones, ydw i dwi'n byw yn Caernarfon a dwi'n 11 oed. Bro bach fi ydi Andrew a mae o'n rannu bedrwm efo fe. A mae bedrwm fi mawr a gynnu fi lot o pethau yn efo. Ben ydi'r enw Teddy yma a mae o'n cysgu ar gwely fe. Fluffy ydi enw'r Teddy yma a mae o'n cysgu ar gwely fi hefyd. Xbox fi ydi hwn. Brw bach wedi hwn yn chwarae Xbox. Mae'n cool chwarae Xbox. Dim cochi bob munud. Tîm gorau ydi hwn yn cael un dy Chelsea. A mae ar wal. Cwch fi ydi hwn dwi'n mynd â fo achan i Chynllan Ber. Mae ar remote control a ni splashes ryd bo man. Mae'n fast. A gyna fi lot o games. A dwi'n cadw'n daclus. Wii brw bach wedi hwn weithiau mae'n chwarae fo. Ci wedi hwn mae'n hen, mae'n 12-11 oed a mae'n lyc gachonydd. Jack di anno fo. Mae'n cysgu taf grisio weithiau mae'n dod i choff me. Gynna fi twin o enw Lauren, dwi ddim yn licio gael ei tynnu llun ond dwi'n gadael hi fod i bedrwm yn weithiau.